Masio! Masio! Baa suaro ko. Eh, bela minum saketek lu. Ah, lamak lo, padih lo aia mah. Bela marokok agak sabatang lu ah. Iya, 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 iya. Siano, siano, siano. Siano, siano. Kerja kalian apa? Siano, siano. PNS. Mana main? Siano. Lihat tuh. Rusuh di kampung sendiri. Siano, siano, siano. Ribut je mah. Ang yu sumbarang surang nan impok ka sikolah lo. Manga Da? Ko ang impok den. Yu Da mamakak se dari tadi. Ndak tantu den ka lalok siang, Da, jaleh ari angek, Da. Paket, Bang. Atas namo Udin, Bang. Sajak bilo lo den masan paket ang, ang antaan se lah paket ang ka kantua tu dek beda. Ko atas namo Udin, Bang, alamatnyo di siko, Bang, ah. Ko lah jaleh paket Om Udin sosok ini ndak tahu lai. Di depan, Bang. Sajaleh ko masan paket indak je, cek lai. Cang kita ko setek lu ah. Tidak, kayu tidak. Paket den tidak aku ah. Cik Da. Oh iyo mah. Udin namo ya. Iya, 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 iya. Ngulu dah dalam lu. Beo lagu ciek lu Da. Bela. Lagu Da. Ana lamak se lah ko. Beko setang lu ah. Dah. Lagu kan Da. Makan rokok nak tu Da. Setang Da. Tidak. Sia paja ko, nyo ambiak rokoknyo be pai leh. Aduh, yo urang bagak salain den di kampuang ko yo. Sia paja tadi tu? Mati se lai, den tarian se lah lagu lai, paniang den caliak paja tu mah. Sia paja yang pakai baju oranye tadi ya? Ado nampak urang pakai baju oranye dalam diri? Ang diam lalu, aku urang mangecek empak dang ah. Oh, paja yang pakai baju oranye, lepisan siko ya. Iyo. Rokok den nyo ambiak tu tadi mah. Nyo be pai lai. Tadi nyo masuak ka rumah den dang. Nyo ambiak se nasi rumah den tu. Sudah tu pai lai. Antah sia tu dak tahu den doh. Apo dia se lah paja tu, Zel? Anggap se basadakah jo urang lo. Ini malu lagu se lai. Be lagu lai. Ah, lagu tu. Bro. Ah, lagu Da. Ana lamak se lah. Malam. Sia lo nan maambiak sendal den ko. Hilang lo lah, ayam lo den ah. Angin malam dingin mambalui angan. Diam lo. Duduak, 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 Tang. Ko ado batanyo yang ciek ah. Sendal den ilang. Pai ambiak uduk den tadi. Warna sendal, Tang? Warna itam. Sia urang ambiak, eh? Aden tadi pas di dalam WC, den nampak den urang pakai baju oranye lewat tadi. Oh, yang lepis siko ya? Ndak tahu den lepis ya, den nampak pakai baju oranye se lewat tadi nyo. Iyo, Tam, rokok den tadi mah. Tibo siko ambiak rokok, ambiak pai lai. Itulah, Tam. Ndak tahu awak sia dah, Tam. Nyo masuak ka rumah, Tam. Nyo ambiak se nasi rumah tu. Awak ndak tahu sia dah, kan tu heran awak. Sia lah pacau yo. Anak itu doh. Mintak rokok satangah. Berapa? Ya, sudah lah, habis lo. Coba lah, Bang. Litak den deh. Agak marestahkan paja tu model, Mak. Iyo, den nak cari paja oleh den. Deh dah. Karena merek den dari ketua pemuda di siko. Lah. Iya, iya, iya. Oh, iya. Pai wak lai. Sorry ya. Cari paja. Den bae lah kopi saketek lu ah. Ah. Ise ro ilmu basi ko nak, sendal dapek, makan dapek, rokok dapek lo. Hah, Lah abih se dadah ya. Eh, kok nggak ada, anjing, hilang, goblok. Ah, lah abih ya. Baru 2 jam den tingga lalok lu nyo. Abih se dadah ya. Ha. Ha. Kudu nusi Udin ko malam ko mah. Pakai utak ya ro. Lihat tu. Oh, si anu, si anu, si anu. Dia lah sampai situ ngecek dia lah. Si anu. Ah, wah. Si anu, si anu, si anu. Hah? Ben S. Mana main? Lihat tu. Si anu, si anu. Sendiri buat isi orang. Lihat dia. Si anu. Bukan dia kok. Tahu dah, Bang. Apa? Eh, kalau dia nak, apa? Asal kata. Tadi payah kutang situ, lihat. Eh, suara dia terang. Isi tu, tisu mati kau nak. Dulu dah pantek. Panjang tu. Wah, taruih kau. Oh, pajat. Oh, pajat. Eh, banyak lah, oh, pajat. Chan. Ah, tapi, Bos, Chan. Tapi lah tu jalan, cek dah. Udah, kan orang.